Bubu yayi beto me pesa tulokela na zimba dia mwinda Tsema, mbongi Lakwa. Bawu aussi Lakwa Tsia, bele vuke mono. Bawu aussi ba ke na vanelo ya kusala. Ntete bakota, beto me pesa bawu izu. Dibundu dia banlongo nke! Dibundu dia banlongo nke! Dibundu ti! Tiya! Tiya! Matondo mamingi batata na bamama. Aba mbuta mulemvo, sangula mundele ro na tisi kwa nsobuna. Basala ngula mu zangula zu. Batata na bamama, ntomono tonda mu mpova yi tuyeni. Eka vile neto beto, mbori ba mu bitini biole. Kitini kia ntete, kutuki songa, tata na bamama, mais ntelamane ya matumeno, ngunze na tata nganga ya nganga badila, nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki, kazimba la mwinda Tsema mbongi Lakwa Tsia. Mu kimbangi, vo ntalusulu ya kumi dia mina, mu moko sono ya mfumu Malanda Amanda. Batata na bamama, matondo mu mbwilu ya mbote. Eka batata na bamama, matondo, bampungu tulendo na babiba, batukebele tuka kuna. Mfuku, batulwakisi tuka kwa kia, tubunda na mu lulendo na bumpungu batata. Matondo. Matondo tama vutula kwa tata mfumu, tata Mbalula, matondo, matondo mamingi. Mpamba ko, tata mu kasalilanga luzolo lwalwingi. Babwingi tumonanga timbangi tia luzolo mu tata. Buna kaba kabâ na diambu, teke kasaka ngwalandi, mbila mfumu Malanda. Tia tata, abele nga tabunda, nge mukanda mbo wu kwiza. Beto tubwanaka mpe mbo tubwana. Haka diambu tumwisaka mpasi beto, mbo tudinga singa sa luzolo luna, mbo tuvula kwiza bindakanaka na diambu dineti. Ya lumbu banzetelo mu kinzi. Ah! Habe ka ninga buka bubu belanga bwaku. Nsa ya ntete, tubindakana. Tusiri zo ku tata. Tata mpe bu keti, mbo kasalaka timbangi tia nkumbu andi. Tata Mbalula, bu kabwana zulu. Kola, kampela nyongesa, kampe kabalula mu bubote, tambuli kwandi lemvo wa wuni. Dia nzole, dia rimbi. Dia ntatu bu kwa mpe, tata vutu sa zu. Ti a tata. Tata Malanda ndi kuta bwabane. Mbambukulu moyo mbutukulu ani. Mboko na kidingu twe, henza nkulu mu kimpeve. Tianga tubweni mukanda. Na nsayi na kiese mu kwiza wa singasa, nkumbu ya tata batêle yo. Kaka nso kwa bo na kabo kwa bo, kivutu kwiza bwa, kilumbu kia le 12 octobre, nkinzi wa mfumu ki, tata nganga tata. Habu musamu wa mpila yayi, yi nkumbu, yi nsani ya tatu. Ninga kola, mu mpeve, babo bayini bakula kwa, basingasa. Ambo ka beto tubwanga mio. Bo tuwila mio, na tina mio. Ayi ka tata mulemvo. Tulomba mpe mulemvo. Tata mwana tulomba mpe mu tiompa mulemvo. Ni otwa mulemvo kaka kwandi. Kola mayinu mamabi baruri mu bubote tambuli mulemvo. Nta mweni nti kani bwabu tabi tabi. Bonso wakamba mu lumputu ti, vaut mieux tard que jamais. Bwana kwa nguba za nsansa ko? Kina kia nguba tia we. Banga nguba bamanisa. Ka zo zisalanga. Luku zivula banga. Babele ka babele babo? Tata mfumu, mulemvo, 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 tama lomba, mwa tumbangi za mazulu mu tidimbu tia wutio. Ka bu mpelela ko, mu bukeleka bwa bele. Bungu na sasa. Buna tata, beto bu twiziri ha wuha, tawiri nti, le 12 octobre, tata kasiri mbila, mbambukulu moyo mbutukulu andi, mboko mpe, tidimbu tika tambuli, tika lwatiri mbemba zole. Mu lumputu batêle ti, yina ti, chef de département de développement. Mfumu ni bwabo. Ka Kongo tutama tuma mpe ni développé. Mwana mu lumputu, amu tuna nti yo. Ni nsangu nkulu yayi. Muna tata, bonso beto mu Kongo, tukebolo nsangu nkulu, muna tata Mbalula, bonso beto Mbalula nkumbu eno, wizila sala mulemvo. Eka bo mbi ya tata yo tike mu Kongo, baluleno yo, ya bela mu bubote, ngati nsangu nkulu ya ba, eka bo développement beno ba, ye mu kimpeve mu kinsuni, taseno ki, banke. Buna tata, beto ni yo tuzi singasa. Ah, be mi nkele mu kutu be, tata ni boka bwe. Mu kata, ba musendela sababu, ni ya idema ya ni siri kani na, ni, ko tula mu ntoto matari kwa. Kani, tutari ba, sabe kimbangi ba bangula. Buna, tata na ba mama, tata mfumu. Beto, ma twiziri na mo ni mawuma. Mikuta mia mazi mia mitanu. Mu bungu ti timbangi tia lubutete kwa beto bisi Kongo. Yeri bitini bitanu. Buna mbawu ya lema, pati nsangu nkulu yeto mo singana mu ngula bwa beni. Bina bia bumpungu, bia sama Mpungu tata mu kati dieno, na mu Kongo dieto ni bina tukekulu bifweni zanguka. Mboko bia ntantu, ni fwa mpoza fwa nsoni. E kambe mazi mama nama. Kimbangi ni fofolo, ni bawu ba baturiri. Fofolo, nta banza matanu muna kati ya dikumi dia mina dia wudio, mboko mu butatu bwa solo, kilongo mazayu ma, ya mu ndunzi kilunzi na, bumpungu bunsungulu. Buna ni mu ku sikika kitini kia wukio. Batata beto seno mulemvo, ani biani bumba ya. Seno mulemvo. Mulemvo wa wingi. Bu tubele la wuko. Taba, amaka tata ninga mbe mbutukulu mpe yena, ninga mazi kimpeve. Aka mu kinsuni pete seno pe kimbangi. Tata mfumu, tata mfumu, kani vinuka. Aka mu kinlongo mpe, ngati kani kotaka. Ah, tata wo tubweni ku nkumi zukula tata katila mulemvo. Ngwala mami. Mwana mami. Yayi kota ka vinu mu matu mu kifu. Ninga. Kati kukota kwandi. Ninga. Eka bano tubakiri kibuti bakwiza na vinu diaku. Buna, vinu di dia tata mfumu, mu buzitu, mu bumfumu bwandi, dibutuwa tiandi, na buna bwe mu mpeve. Ero tala watu wiri, eh? Kutu. Mboko mpe, ambe ninga bumfumu zu, eh? Mbe Mampungu tata bu kasariri nza, ambe zu kwa dio. Bu kasiri zu, babonso ni bu. Buna tata mfumu mbongo mfumu ya kondo zu. Buna ni bu tusiri ke kimbangi, bwa bumpungu, bu kondolo nsangi. Bwa mu kimbangi na lusansu, ya tibutungwa ke, kia mu kikwabi ke, ka mu sanga nzila ko. Buna, batata na bamama, rini zu, dibeleke neto, tuka kwa tata mfumu, mboko na dibundu, dikutu, bweni ntete, tafutu, hana zu dia kaka dini dia ntete, batata mama tusilo no mulemvo. Abe bu tusaka nina. Batata na mama tutomono tonda. Zu dia mizole disiriki neto. Tutomono tonda, tutomono fiawuka. Zu malongi ma tulongele ya ma mu kimpeve, ma kutufiantani. Muna nsakini, muna bimvila nitu. Ya baba kinsuni bo. Bonso bakamba ti nga la colique. Bonso bitomo bitela wo. Na nkwe singa me mubi, baka mpamba ko moyo ka faso, beka, yutari, yoka. Tutomono tonda, tutomono tonda, mu kutuneti, mbuta, sana. Mi tusimbi, mi tukwenda nami, mi tulongele tata, ni mineti. Tabakuleno, lukele kangamanaka, munga. Nge mwana Kongo, nge mwana ndombe. Wena ngunza, ni bu sa nti, ku mitoto mia Mputu wabutukila. Mboko mpe, mboko lusansu lwaku. Sanga mvila mu kati lusansu lwaku kwa pele. Tayo kwesiri biminu, ku bio beba, bamingizila. Sambu ta beto beni sila mu zu dia banzenza. Nkunga kwa wu sila mu zu dia banzenza. Kani, bwabu ni mu kubalula mio, mu Singasa mio mia ti kwabi, mia bunsungu, buna budelakane. Bonso batâka, beto Mfumu Malanda ka tulongaka, ti muntu ka wubaka wubi ko. Ka mavanga, ka ma kavanga, ka mabaka, peleko mama bote, peleko mama bi. Kola tabela, mavanga tulenda bela, bu mema mabi, mboko, tufweni singasa mabuto mema ma bote. Kaka muntu ako tufweni belanga. Buna tutondele, tata na bamama. Ti nona tata kayeni hawo. Réseaux sociaux. Réseaux sociaux zo, peleko yo, zazi bote, zazi bi. Ka zaba ka bwe sarila yo. Mboko mpe beto bangunza. Ka mu nsari ako tukwendela ma ntwala. Ntangu zakaka, kutsala ndi kwa. Nge songa kwa bunsungu. Batambula bakala, kwele nza. Moneka mi, moneka. Mpe makani ya kosi, baka, bakani. Mboko mpe, nge wubatama tiaka, kuzeza ndi, kukala ndi ma nima. Ka simbirila mpamba ko, bana butieleka tumuri, baka nandi. Mu bungu ti bwena butieleka. Buna ni diawu dio, tutonda, zu, peleko malongi ma tuheni, tata, buna, beto na ma tusilo ni mu lemvo. Tutondele. Tekela beto kotoswa na kilokela ya bisambu. Beto ke lomba nzimbu mosi na bayembisi. Buda balongo ke. Kembo. Bayembisi, mbo tusila lemvo, mbo tunata mukunga mosi, wu tunata mu bisambulu. Dibundu dia balongo ke. Kembo. Ye batata lusambile, ka lubeba ni kwe. Lusambile, ya, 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 lusambile, ya, ya. Dibundu dia balongo ke. Bolongonga mukumba mfumu, batata na bamama sinyole. Tutondele. Beto me kuma ya ntangu, beto ke sala malusambulu. Beto ke sala malusambulu cinq. Ya ntete, beto ke sala kintwadi, beto ni makesa ma ngolo za mpeve, dibundu dia balongo ke. Lusambu ya zole, ya kele messe et bénédiction, me kukatuka na mama to na tata, na mama Ngabu Ruth, na tata Mayuya Uriel. Ni bawu me kulungisa mvula mosi. Musambu yina ke katuka na yinwa ya mbuta Bitemo. Ni yandi kusambila Nzambi a Mpungu Tulendo. Sala ya kulutila na kati ya luzingu ya bawu. Tuba kulutaka mvula ya bawu mazono, dibundu dia balongo nke. Troisième prière ke kukatuka na yinwa ya mama Mbikudi Jackie. Akele messe demandée par l'apôtre Masengo en faveur de Mbuta Kwakwa Bisubi Busi Mazonzeka Kibongi. Que Nzambi a Mpungu Tulendo lui vienne en aide pour tout ce qu'il traverse, ainsi que maman Kelo Bernadette, que son procès se passe dans la justice de Nzambi a Mpungu Tulendo. Dibundu dia balongo nke. Donc, wa nkumbu yayi, Nzambi a Mpungu Tulendo kwiza sala na kati ya luzingu ya yandi. To na mama Kelo Bernadette, Nzambi a Mpungu Tulendo na procès kena ko la justice, Nzambi vwanda na kati ya procès. Dibundu dia balongo nke. Quatrième prière ke kukatuka na yinwa ya tata Ntumwa Mbalula. Yandi ke kusambila samu na mémoire ya mama bebi bika beto, mama Matsokota. Bakulu kuna Mpemba kubwana yandi mutindu emi kufwanakana. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. To cinquième prière. Muntu na muntu me kubika yinzo ya yandi, me kubika kifulu yayi. Nzambi a Mpungu Tulendo pesa yandi solution na mambu ya yandi. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Na yina beto vuta ni kunga na tata Ntumwa Sana. Beto kufukama batata na bamama. Nkembo. Eyaye, muna mazulu e, samu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e, samu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e, samu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e. Samu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e, samu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e. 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 Sambu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e. Eyaye, muna mazulu e. Sambu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e. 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 Sambu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e. Eyaye, muna mazulu e. Sambu ni lomba. Eyaye, muna mazulu e. Dibundu dia balongo nke. Nkembo kwa Nzambi a Mpungu Tulendo, dibundu dia balongo nke. Nkembo kwa Mfumu Matsoua Kimvukisi, dibundu dia balongo nke. Nkembo kwa Mfumu beto, bo na nunga, beko na pemba, dibundu dia balongo nke. Tukunziri Nzambi. Nzambi. Nzambi a Mpungu Tulendo, beto ni makesa ma ngolo za mpeve, mpasi twabedisa mitantu mia nza, ye twati yekola mu diambu dia kiese kia nza ya mvimba. Kutuvana ngolo ye butindi mu landa salu tiaku. Tweti kulomba lubakusu. Ngolo ye butindi buviokele, mpasi twanunga mu mamo. Bika nsimbulu aku ya diata ye mitwadisi mieto. Ka ngena ni mu tisani ye muntu ko. Neti tomba kaka mu kala buviokele, bonso muntu yaketi mazono. Bika yenge, zola, ye kiese bia yala mu nza ya mvimba. E nkafukulu. E nkafukulu. E nkafukulu. Dibundu dia balongo nke. Kwaku deuxième prière ke katuka na yinu ya mbuta Bitemo, ke kusambila na un de plus ya mama Ngabu, Pela Ngabu Ruth, na mbuta Mayuya Uriel. Mukunga na tala. Mu lusambulu, mu lusambulu, Mfumu Kalongo, mu lusambulu, mu lusambulu, mu lusambulu, Mfumu Kalongo, mu lusambulu. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Nkembo kwa Nzambi a Mpungu Tulendo, dibundu dia balongo nke. Nkembo. Nkembo kwa Mfumu Matsoua Kivukisi, dibundu dia balongo nke. Nkembo. Nkembo kwa bakulu beto babo bamana nunga be kuna mpemba, tukundidi Nzambi. Nzambi a Mpungu Tulendo. Nzambi a Mpungu Tulendo. Nzambi a Mpungu Tulendo, Nzambi ya sambila bakulu beto. Luvembakidi me mbuta Milandu Bitemo ku Kinlongo. Mu lomba sambu vula kwa mama Ngabu Ruth na mbuta Mayuya Uriel. O Nzambi a Mpungu Tulendo, mvula mosi balungisi mu kizingu, nge Nzambi a Mpungu Tulendo, kia bu batambikidi ha luse lwa ntoto. Mu dio Nzambi a Mpungu Tulendo, mu sambu kia nge nalomba me sadi kiaku mbuta Milandu Bitemo. Kani mu lumbu kwa Nzambi a Mpungu Tulendo ki natele kimbangi mu kota mu nsanga bantwarisi. Ni kulombele Nzambi a Mpungu Tulendo laki dia lolo. Mu kimoko mu mbongi ngabu. Bika bo Nzambi a Mpungu Tulendo bisielo bi, biazaba tambula lusakumunu lwaku. Bazaba kala ku lukongolo lwaku Nzambi a Mpungu Tulendo. Mu tizingu kiawu Nzambi a Mpungu Tulendo, bika nkululu awu yakala nge Nzambi, beno luviri salu, beno batata nzeti, beno bamama nzeti, lwazaba tanina ye zungirila bio bisielo. O Nzambi a Mpungu Tulendo, ka mpamba ko nkumbu zawu zitangunu mu kinlongo. Bungu tuwiri mu timoko ti mwana nkombo nsunga ku tata na mama kabakila yo. O Nzambi a Mpungu Tulendo, tala ti bo bibuti bio bi basongele nzila lusambulu. Tabika Nzambi a Mpungu Tulendo ya tatamana mu kunama mu bawu, e zingu kiawu kia twalusulu, kintwari nge Nzambi a Mpungu Tulendo, kintwari na beno luviri salu. Ndekele minu Nzambi a Mpungu Tulendo, mu sambu kilombele me sadi kiaku mbuta Milandu Bitemo, mama Ngabu Ruth, na mbuta Mayuya Uriel, Nzambi a Mpungu Tulendo, batambuli protection ya nge Nzambi. Bakariri ku lukongolo lwaku. Ndekele kiminu Nzambi a Mpungu Tulendo, matodi ma mabi, mpeve za sumuka, za ntantu, ka zivutu ba kintwari na bisielo bio ko Nzambi a Mpungu Tulendo. Ndekele minu, nge kibeni Nzambi a Mpungu Tulendo, bo kwegele mu bawu, mu mpeve aku. Bika lulendo lwaku lwavangama Nzambi a Mpungu Tulendo. Mpasi konso mbuka ye ntangu, bo bakurila mu luzolo lwa nge Nzambi a Mpungu Tulendo, be kutonde konso mbuka. Sambu tia ndombele me sadi kiaku mbuta Milandu Bitemo, e nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. E Nzambi yo ya sambila. Beto mu Kongo luwa, kuna bana malade, lulendo lo tulombele. Lulendo lo tulombele. Nkembo. Beno sila beto lemvo samu na nzaki. Yalunga ti tata ntwarisi fwana na kakilokola yandi mutinda we kulunga na kubambula moyo, mama tukusambila, samu yandi kuvana na kati ya nzila matu. Dibundu dia balongoke. Nkembo. Mama Mbikudi Jackie, ye kusambila samu na tata Kwankwa Ibusi, Nzambi a Mpungu Tulendo, aider yandi na ba mambu ya mpasi na ya nke na ku traverser na bilumbu yayi. Na mama Nkelo Bernadette, Nzambi a Mpungu Tulendo, na sujet ya nke na procès na parquet, Nzambi vanda ye mu justice ya la fin. Yina mama Jackie ke kusambila. Nzambi yo ya sambila, Mfumu Matsoua mu Kongo luwa, buna yila balale lulendo lo tulombele. Nzambi yo ya sambila, Mfumu Matsoua mu Kongo luwa, buna yila balale lulendo lo tulombele. Nzambi yo ya sambila, Mfumu Kimbangu mu Kongo luwa, buna yila balale lulendo lo tulombele. Lulendo lo tulombele. Nzambi yo ya sambila, Mfumu ya mpila mu Kongo luwa, buna yila balale lulendo lo tulombele. Zile ya ya, zile ya ya, zile ya ya, lulendo lo tulombele. Nzambi yo ya sambila, bakulu beto mu Kongo luwa, buna yila balale bia tembo bio tulombele. Zile ya ya, zile ya ya, zile ya ya, lulendo lo Nkembo kwa Nzambi a Mpungu Tulendo. Nkembo kwa Mfumu Matsoua Tivukisi. Nkembo kwa bakulu beto babo bamana nunga, bele kwa kuna mpemba. Nzambi a Mpungu Tulendo, mene mwana ku, mama mingi, mama mingi, kuri Kongo. Katwani ntambuli, luzelukidi, ku batata nlongi, musambila tuka tata, Nkwankwa Bibusi. Na ma Ndo Nzeka Bibosi. Nzambi a Mpungu Tulendo. Ah, tala mwana kuzibiri. Mu bungu dia mpasi za kena bwabana nazo. Bungu dia nsamu mia kena bwabana nami. Mbo ka ko na kalendi kwenda. Tala ka tunge nzangu ko. Na kwa beno babi bako. Ni kalombele lubakusu. Ko beto bangunza, ta nsambilila, ngati katambula bia ntalu, ngati katambula bia kia, ngati katambula. Vutula matondo kwa Nzambi. Nzambi ni nge beni wuri zaba mi kata bwabana nabio mu luzingu lwandi. Oh, Nzambi musetukila. Oh, Mfumu Matsoua musetukila. Tata Simon Kimbangu, mu ngonda yi yena ya nge, bika bamusetukila. Beno lwe kuna mpemba, setukeleno tata Nkwankwa Bibusi. Ngati kavutula matondo. Ngati kavutula matondo, tala mwaneno diriri. Ni nge beni Nzambi zebi, mi ta mukwamisa. Mbo kalombele samu, tuta musambilila, katambula dia ntalu, katambula dia kia. Ngati nkumbu ya nge yakembuswa ntangu zazonso. Mvungi. O Nzambi a Mpungu Tulendo, tusetuka diaka tuka ku mama Nkelo Bernadette. Mu bungu dia diambu diena nandi, ku la justice Nzambi. Kanunga mu procès yi. Bungu ntinga wena nzonzi ya beto, Mfumu Matsoua. Beno babi bayendeno kuna lasa contrôler dossier yo. Hana bu kakwe telama, yandi mbangi kaka kaba. Beno babi ba beno beni. Koteno ku mitima mia bamfumu. Layirika nsamu wa nunga nkanu. Ngati kavutula matondo. Ngati kavutula matondo kwa babi ba. Kata nti vraiment, me mu dibundu dia Kongo ni sambila. Oh, Nzambi ani. Diambu didi nsongele kwa nge. Mu ba, e ba, bantimbiri. Mu bungu dia dimbu ti tiena ni mfumu. Tini lombelaka bantu. Ndiena lomba. Nzololo kia kwa monika. Nzololo mvutu ya mbote ya monika. Ngati tayangalala mu nkumbu ya nge mwele mvu, mu vutukila. E nkasu. Etia. E nkasu. Etia. E nkasu. Etia. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Kati ka prière ke katika na yinwa ya tata Ntumwa Mbalula. Ni yandi kusambila samu na mémoire ya mama Badiokota. Bakulu kuna mpemba, bakulu bwana yandi mutindu ni kufwanakana. Mukunga na tata. Mu mazolo, nkembo wa wunene wuni kuka, selo kia miketo dede. Mu mazulu. Mu mazulu, nkembo wa wunene wuni kuka, selo kia miketo dede. Mu mazolo. Mu mazolo, nkembo wa wunene wuni kuka, selo kia miketo dede. Oh, selo kia miketo dede. Zinza na zisindi. Oh, selo kia miketo dede. Samu wa ntete kasongele, zinza na zisindi. Oh, mu mazolo. Mu mazolo, nkembo wa munene wani kuka, selo kia miketo dede. Mu mazolo. Mu mazolo, nkembo wa munene wani kuka, selo kia nsi. Bayage. Bifulu biabu biameni kubama. Oh, mayange. Bifulu biawu biameni kubama. Mu mazulu. Mu mazulu. Nkembo wa wunene wunikuka. Tielo tiami kitudidi. Butsana tambi mo. Butsana, eh. Butsana tambi mo. Butsana, eh. Bana baku bizilomba mabuayi, eh. Nkembo kwa Nzambi Mpungu Tulendo. Nkembo kwa Mfumu Matsoua Kivukisi. Nkembo kwa bakulu beto babo bamana ngunga kwa kulembela. Bakundile Nzambi. Dia. Dia. Sambila. Mama Tsokota. Watambula dimbu kwa Nzambi a Mpungu Tulendo. Mu lwaka e finama mu ntoto wa Kongo mfwa. Nzambi wakuvana dimbu mu lusansu lwa tingunza. Wabaka mankento, yebo mukazi wa mbuta Lumwamu lwa nganga, ntumwa mu Kongo. Wabaluka. Wakota mu mbongi ya nene, kuna mafwa. Wakala vumi beni, mu keba mina yebo ntieno, mu zitisa ntumwa yina. Wakondo tambula mu lunidia. Te mu mvula 110, 110 ans. Mu laki kia le 15 octobre, Nzambi a Mpungu Tulendo waziburi mwelo, basi wakoteswa muna mbongi ya bankaka. Wazakala kintwari, Mfumu Matsoua, Mbuta Kimbangu, Tata Mbemba Costa, Tata Muzeto, Tata Kiwuni, babo batelo mbila, e batambula dimbu mu kwe sala kuna mpembe. Bika nkotolo aku, wazangula dibundu. Yikama kwa bambikudi. Basi bamama bakala bonso bu belenge. Wo tubele wazonzelanga batata Mfumu Malanda, dibundu dieto mbo dibakwa. Ngolo za beto ni beno. Beto tusiri ku nsi ya masumu. Beno lukotoso kuna mpemba, bekwa kia. Vukeno mpana. Buna bu lwena kuna. Vukeno mpandu. Mpasi nzangudulu ya ba. Lwana ngolo kwa babo bata twarisa dibundu di. Nguri nganga. Mfumu Malanda. Bo bankama kulu ba bankuta mosi. Beno ka lubela eti gambula ko. Muntu mosi lubele, ntia lubele kwe talasane bibelo. Wakala bombe kwa beto. Tiari tia tingiri dibundu ti ntangu ya wuyi mama Tsota wusiri dia sisa, ka dia zakale ko. Dibundu bumputu dia tiri. Mpasi za tiri neto. Nzo za Nzambi kani. Za tiri kwe bekwa mu bifulu bia fioti. Kani nge bele mbangi. Mama na mweni. Mbuna ni zazingi bele. Mbuna ni zazingi siri mona. Turisa nsangu zi. Turisa nsangu za wuzi. Bata kusakana. Bata mbiemo, bata milongo. Bata nganga Firmin. Bata Ikole. Bata Nzungu. Bo bankama kulu. Bazangula nsamu, bafwiri bungu dia nsamu. Beno wuma mosi. Ngati dibundu dia bari mosi. Ni tukulomba ni mio. Ka tukudila ko mama Tsokoto. Kâ misamu tukutêla we wayirika mi. Tamana kudila, bunsana bo bu kubaka bwa bala bata kudila. Buna bu kwenda taka ni samu ko, buna ta kwa mansanga za. Yenda kwaku kwatekela bangwala, mukombane mu bunsana bwa ntie. Yenda kwaku kwatekela bangwala, mukombane mu bunsana bwa ntie. Tubomba mu bunsana bwa ntie ya wuyi. Nti mu bunsana siri ya sisa. Tubomba. Nata bunsana bwe kuna mafwa, bwe kwe ba moyo. Ngati beto twaba na butindi bwa kusala. Bwa bebo konso kuna ndembe kia Nzambi. E nkasukulu. Eta! E nkasukulu. Eta! E nkasukulu. Eta! Dibundu dia balongo nke. Dibundu dia balongo nke. Beno kuwa programme façon na kukwendilaka. Kwaku beto kotisa na kati-kati, samu na bénédiction, mama Ngabu Ruth, na mbuta Mayuya Uriel, ke kukota na kati, samu na bénédiction ya bawu. Muntu kisa kusala kisalu yina, kele tata ntumwa Mbalula, ke kupesa bawu bénédiction. Na manima ya bénédiction ya bawu, bantu ke kutipréparer, mama Zalamu Junior. Soki tata ou mama Zalamu Junior, na mama Bitemo Atondu, ni bawu tata ntumwa Sana ke pesa kisalu yina, ni bawu ke kubika beto na kilumbu ya bubu ya kimoko ngabu. Ba ke kuvutuka na ba demeures respectifs ya bawu. Dibundu dia balongo nke. Donc, ntangu tata ntumwa Mbalula ke kupesa mama Ngabu na mbuta Mayuya bénédiction, beno kuna, beno kutipréparer. Na manima bénédiction yina, nswalu nswalu, beno zole ke kota na kati, ma Zalamu Junior na Bitemo Atondu, ke kukota na kati, tata ntumwa Sana ke kupesa bawu mpe bénédiction, na kulola ba nzila ya kuvutuka na bifulu ya bawu. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Tekila tata ntumwa ku descendre, te kutula kilokula mikunga na mbuta Sana. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Tukubamane. Ngeta. Tukatekese. Nzambi wa bonga. Wasa. Nzambi wa bonga. Wasa. Ye salu, salu, salu mu maboko meno. Ye salu, salu, oh, salu mu maboko meno. Ye salu, ye salu, salu mu maboko meno. Ye salu, salu, salu mu maboko meno. Kani mu timbangi zeka za dibundu. Ka bobo ko. Nsangu ko mu nsosololo, bungu beto lukolo tukotaka. Lutala bulanda zebi tiwi, zebi lwe. Gambi ga kwa mpe lubele, ka leti mwana ndibuzikila, ka leti kala kumbukula silu, wo tukone. Santele wo, tingati, baka, tansana. Ka lubele kwa lusa kumbukula mpamba ko kambe, vuza bele ku. Duka bata duka, lukuti bata kala, lukuti yawu, mu makanda mawu. Mvita za baneti ku, ntia bayiziri ku. Donc, ka mutinsa ko, na ko tia, ta lusa ko nkumba mfumu. Tukubamane. Kani, bungu mbevo zabele, tukubamane. Ye nkasukulu. Twele. E mu lulendo lwa mfumu, e bango na lulendo lwa mfumu. Dibundu dia balongo nke. Matondo, beto kuvanda, beto kumana la fin ya culte. Mu nge kupesa basangu yi ke concerner Kimoko Ngabu. Mbuta Mwanga ke kupesa annonce concernant sous-division. Na manima, beto temisa tata Ntumwa Masengo, ana mwa kuzonza. Na manima, tata Ntumwa Mbalula ke kupesa mot de clôture. Dibundu dia balongo nke. Annonce yi ke concerner Kimoko Ngabu. Ya kele mazono mu kuzwaka message. Ba me kusa dia programme ya animation, samu na veillée ya Mama Tiokota. Donc, mbasi lundi, Kimoko Ngabu na Zola National ke kusala animation kuna. Dibundu dia balongo nke. Kimoko Ngabu na Zola National ke kusala animation mbasi na veillée ya mama Tiokota. Dibundu dia balongo nke. Zonzele ngimbulu kwani e nkasukulu. E nkasukulu. E nkasukulu. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Mono aussi mu ke bandaka na nsangu yina, tout en lisant la note circulaire. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Modalités de paiement des cotisations relatives au décès de Mama Tiokota, Mama Mbikudi Mikembi Henriette. Dibundu dia balongo nke. Le Ngudi Nganga Mbuta Masengo Mbemba porte à la connaissance de toute la communauté ngunza matsouaniste les modalités de paiement des cotisations relatives au décès de Mama Tiokota, survenu ce mercredi 15 octobre 2025 à Brazzaville, en vue d'une inhumation digne de son parcours. Les cotisations sont fixées de la manière suivante. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Batata ntumwa, 10 000 francs. Batata ntwadisi, 5 000 francs. Bamama mbikudi, 5 000 francs. Batata e bamama niakisi, 2 500 francs. Batata e mpeve, batata e mama mpeve, 2 500 francs. Bala ba dibundu, 2 000. Le dernier délai de cotisation est ce vendredi 24 octobre 2025. Pour toute cotisation, se rapprocher du questeur Ntumwa Manunu Jean Blaise. Dibundu dia balongo nke. Donc, tuti lutanga mu bungu dia lufwa lwa mama Tiokota, mama Mikembi Henriette. Ngudi nganga mazono réunion ya bele ko, emi bakengi. Wo kwa batele ntumwa, 10 000 kafweni hana. Wo batele ntwadisi, 5 000 francs. Mbikudi, 5 000 francs. Niakisi, 5 000 francs. Mpeve, 5 000 francs. Excusez-moi. Niakisi, 2 500. Mpeve, 2 500 francs. Mwana dibundu mena na bidimbu ko, 2 000 francs. Mbongo zo ka bahana zo ku n'importe qui ko. Ka ku mbuta Mwanga ko, ka ku mbuta Mbalula ko, ka ku mbuta Nsana ko. Dibundu dia balongo nke. Questeur bahana zo. Questeur ya dibundu, batsonekene nkumbu aku mu liste. Dibundu dia balongo nke. Nsangu za le deuxième. Tata Masamba, pasteur mu dibundu dia ngunza Matsouaniste wafwilulu tat'andi. Inhumation mazono ya bele. Donc, ba pasteur babansoni, 2 500 francs. Jusqu'à présent, mbongo zi keti kota ko. Dibundu dia balongo nke. 2 500 francs, beto ba pasteur. Dibundu dia balongo nke. Nsangu za le troisième. Mama Colette Mbikudi, mu dibundu dia ngunza, kubamanaka ku timoko, timoko tia tata Badia, wafwilulu nguri andi. Ku subdivision, bu tusa bwa tuzebi, bo membre kafwilulu 1000 francs tuhanaka. Donc, takubameno mu 1000 francs zozo. Ka ya zibukiri, mais jusqu'à présent, on n'a pas encore reçu quelque chose. Mu kwe sa animation, hana diziri hana, nous attendons conseil ya famille yawu, babaka date, batutambiri, beto twe sa animation. Dibundu dia balongo nke. Mais jusqu'à présent, on n'a pas reçu le moindre appel. Déjà le deuxième peu de la mama Tiokota. Donc on va voir comment est-ce que ça va se passer. Mais, ka tuzimbakana ni cotisation tuhanaka ya 1000 francs. Ye nkasukulu. Batu. Mu tukwenda mukunga wumosi wa fioti mu telamasa tata Ntumwa Masengo, mu hana nsangu za yandi. Dibundu dia balongo nke. Matondo kwe Nzambi eto, lumbu ki bu tutukane, mu ngula neto ye, mu yeke zola matondo. Matondo kwe Nzambi eto, lumbu ki bu tutukane, mu ngula neto ye, mu yeke zola. Diambu dia ntete, timoko nga bu ku mbazi kwa luta sambilila. Ade wana ba manseke be mu kati. Nge biti basiri lose vanene bena manseke dukiri ku mbazi tinkululu. Meni bo nge ka nsa songa ko. Timfumu tio bangana. Bula ronke. Nkembo. Mbundani matondo mamingi nkunga watu witi. Me tia tia tingi ko bimoko bia sous-division. Vula vula ba responsable. Ka niana nsayi ko. Si me nge mfumu ya sous-division ntelamane, mboko beno lusiri ku zinzo. Ça fait très mal. Parce que na malu yala, na ba mu ndonga wo, muna muntu katelama sa bala ba dibundu. Ntabu fonctionner. C'est pas bon. Si me nge mfumu ntelamane, beno be fwana telama. Ka buna kwa tata na mama. Ni mi balongele mu. E bu tata na mama mfumu. Ni mwana muntu muntu na timfumu tia. Ka buna. Kela ntangu ya nge bifwana bo tuma kwa. Bo tuma kwa. Bisalu bia ngo bahana beka bafutila ka bantu. Bia mpamba kwa. E volonté kwa bidinga. Bula lo, ok. Kansi beno kutikula sala bo balufuta. Beto ka twena salaire. Salaire luzonza na lulendo lutukwe telamani. Bula lo, ok. Donc, batata na bamama, mulemvo eno. Tamana wa nti sous-division telama yi telamane, mbuka tukwenda beto tumfo titelama. Nga timoko ti tibele tike. Me tamana bonga bimoko bia huit. Donc, si mbuta Malanda ka neti ka nkangu ko, nga mpasi. Donc, tonda na mbuta Malanda, fwana na mutonda, parce que yandi mfeka. Mutondeno. Yandi luswekele. E bwe so kwiki wene, bula lo, ok. Donc, batata na bamama, nsamu wuta landa ka wena wa beto ko. Mais mfumu we ko vwiri wo. Bamana kutula ku matu, il faut wa memi ta tuma bantu be ku matu. Bu mazu tusi kanga nsamu beto bansoni ensemble. Enveloppe zidia kwa zibwiri mo. Tia tia tingi. Ame nsamu dibundu we. Mbongo za ka zikwenda ko mbuta Mbarula ko. Ka zikwenda ko mbuta Malanda, ka zikwenda ko mbuta Masengo ko. Ka mbuka ze ko bata za kenda. Bula lo, ok. Beto mission kwa bantu beni. Donc, ntile nde batata na bamama. Nsangu zita landa za zole. Nzietolo ke tiba neto batata na bamama contre sous-division ku Tinkala, ku mbuta Muyokolo. Nzietolo ya tukabisi, ti ya tuzikila mama Tsokota, ni bo tuzietele. Bula lo, ok. Mendele nze mbizi mbanzi. Billet ku Tinkala aller-retour 2000. Samedi yo tutula kuna, muna muntu bakanata tima tia ntia dia. Mais dimanche, yina tusa sambila na mayangi ma ngunza, sous-division ni yandi kipa bidia bina. Dibula lo, ok. Donc, batata na bamama, beno na babala. Tata Muyokolo kena na convoi kuna kwe kalundila ndonga. Bobu zeti zieta zieta, nana ti ndonga aku, nana ti cuillère aku, nana ti kopari aku. Ntanu brosse ni kwe mulomba kuna. Ase beno beno nze. Bula lo, ok. Donc, zo ni nsangu. Nzietolo ya tupusiri ku matu. Ti yandi tusila enterrement ya mama Tsokota. Animation za tuwiti. Mbazi bazola babatika hana na timoko ngabu. Tia mardi. Sous-division B ya mbuta Lufuma Chanel. Beto na beno, tia jeudi tubeno, dibula lo, ok. Nsamu wa beto beno, batata bamama. Muntu wo ni mwana tulana mu 18 heures à 18, ni mu quartier. Mu commission mu, je suis chargé au protocole de sécurité. Donc, ka mu chef nungana na zakala, kani zakala ko. Bu kwiza wole tantele kala. Kana dizila camarade ako, kana dizila mwana ako. Mais responsable ya dibundu yifwiri. Dibula lo, ok. Mbuta Malanda. Tamana kwenda ku dizi. Mfumu ya kata ma tikotela, beto bobe ko ba kutukotisa. Kusila place. Kusila place. Donc, beno beno bolu bwa. Beto ma tikotela, beno ma tikotela. Buluka. Tuwisane ba tata na ba mama. Beno moko yene madizi ma dibundu. Bu bata hana mbongo, luzola hana mbongo. Kanza ka mpe mu plafond ye mu. Buna ka basambila, basi muta sambila tata Nsana. Zibwiri, ape balweni zo. Mbongo taba taka zo. Abuna ka tata na ba mama. Ntangu ntile no nlemvo. Samu wa ngolo we. Ka wena wa nsaka ko. Ka ta zolo ko bo juge wo tukwe tula ta mona bantu kwe sa nsaka. Ka mu beno bu lumona juge, ni wo luyirikila malongo. Bu lumona juge, retrouvailles ni wo yeka. Papa wizila ku juge ko, si wuna ko mfinangana ku juge nta kwenda. Siko beno, yo yika cérémonie. Da wo tubaka mu bar, mu juge dia matsokota. Ka nzebi ako. Ni lubaka me, mbwileno. Me beni mpe fula mbwila. Bula nata ku premier conseil, bata mbuta, tuba masu mwini ane manda bukata. Tuwisaneno? Ngeta. Donc batata na bamama, nsangu zi bena za nguri ni zozo. Tazabeno, bufwiri bwa kaneto. Bwe tukwe diatiri, bwe tukwe bele. Tata na bamama. Ka wuna mwana fioti, muntu wakula wukatukila. Donc, faut tabena mayela. Mu vutu yika, meno misa ngene mfumu. Lumbu ti ku sous-préfet ko mbele. Mu kwe batika négociation déjà. Donc, ni nkanda mia dibundu tuka kela, ka tuta tusana. Dibula longo ke. Ntele bo manisi kwani, nkasukulu. E nkasukulu. E nkasukulu. Matondo. Dibundu dia balongo ke. E kimbangi watele mu dibundu e tate. E kimbangi watele mu dibundu e tate. Tuma balula e. Dibundu dia balongo ke. Zololo zonza mu nkumbu a Mfumu, batata na bamama, ntileno nlemvo. Mweni toko batikila ko batata ntwarisi, batata ntwarisi lokela. Ka lubandi kwa pressé. Bo bantu bakwenda mu bar, bière mosi banwa, zole, tatu. Balendi batika mu 14 heures tii 22 heures. Bonu bata yirika nsamu lembolo na kani salu. Ka wuwa Nzambi wutubakila bweso, bantu beka na bunkuta. Kani, sambila tuta sambila te yana tumanisina, tala dia tudia, tala ka tudia ko, wutumanisa, ni nzila tubongele, tuvutukiri muna zinzo. Tala lusambulu kani, nga tata ntumwa mbalola bisi mu kanga. Bungu essence bu yiwiri, ni ngeni 2000 kwe mbuta Jumelda, be basumba essence. Mbuta Jumelda ke kota mu bureau dia meno, mele bonga contact za voiture ya me ntiri sisa, ntiri sweka. Bayeni kwe mwana we barlo, kasiri na misa camion we tapa bantu batatu baya. Be kanda dimosi, kaka fwira muntu ko. Dibundu dia balongo ke. Nkembo. Tio lulendo ko lwena e, bisi mbanza babanga lo e. Tio lulendo ko lwena e, tio lulendo ko lwena e. Bakumutela lusambulu ka basakana na kalo ko. Mbuta Masengo Freddy tele wo ti, salu ti ka tiena salaire ko. Salaire tie. Mbuta Masengo Freddy, wuba mu noma mfumu ya subdivision ya Sud. Bamubongele ku luyalu ku la fonction publique, wele batika mu nata sous-préfet ya ku le Sud. Dibundu dia balongo ke. Donc kuna bu ke mfumu, wele nata sous-préfet ya kuna. Samu ni samu wubwa, bu ke mfumu ya subdivision ya ku le Sud. Facile we kwe yandi mu yirika. Bankunje be ku mbanza kintwadi bena. Be ku mbanza kintwadi bena. Be ku mbanza kintwadi bena. Salu ti timvwama tiena tia tinene. Salu ti timvwama tie mazuzi. Buna ba ku nzo bu ni tata la mu réseaux sociaux, ni tata mfumu nganga Lemba. Bata hana diplôme. Taya mu hana musi le Nord mu Mbochi. Ka mulari ako tinga ti complicité basiri. Ka mungala. Tata tala muntu salu tia kazebi, faut ti sa mériter salu tiandi. Tata mfumu nganga Lemba. Lemba ya batata na bamama, ni bubu tuzakale mu kati dia Lemba. Lukolo lwa lunene lweri ku Mbanza Kongo. Mbele mu kamuna na tata mfumu Masengo na tata mfumu nganga Lemba. Mbele ta nsamu wa beto, bantu bena bidimbu, kaka muntu ako wena tidimbu. Bakaka, avant babutuka, batele mwana wubutuka mu ebuka kuzisa. Babingi babikurila. Ntiangu mbikululu yata, Samu bala beto bakwizi wa mwangasa. Kaka mwana eto ako kwizi wa mwangasa. Mais bala beto. Donc bala bango ni beto na beno. Mais si ka tuzololo lwa dibundu ko, dibundu ka dikwenda ku matu ko. Dibundu sacrifice dita dinga batata twari. Mbuta Mayiki Mayindu Teddy. Ni nge rukwe kwa tata ntuma mbala fwa zibula dibundu. Fwa zibula dibundu. E bu ndele kutela, me mu zibula dibundu, nguri nganga bu kafwa manima mu zibula dibundu. Me bu ze ntilulu. Bu ze lungane, tusi zibula dibundu. Quartier ta zibula dibundu, wasumba yo mfumu Matsoua. Sara Tiolo mfumu Matsoua wasumba yo, mwana ntekolo andi wo kabaka bu ta yoka kwa niando chef de quartier ya kwa wuku. Donc, ntilulu zena. Ka tula zaba ku ti quartier ta Matsoua wasumba yo. Bamukanga ku boloko, luyalu ni kabonga yo, ni bateka yo. Donc, lumbu Nzambi kamana zolo, bangunza, faut taseno ngolo, mais ka mu enveloppe za 4 ans ko. Beto twe ku matu ndandu ya tuta baka wa ntele mbuta Freddy, wayikiri fonctionnaire. Na kabatikiri mu kwe nata, sous-préfet. Bu lutala bantu babonga mu la fonction publique, ata kura mutima kwe zakalaka bakela fonction. Yandi kasa même 3 mois ko, batikiri mu sala. Parce que il a une mission. Beto na beno tabeno na mission. Takabileno dibundu. Tukabila dibundu, bo tuzanguka. Kwe mfumu nganga Lemba Mbelo wata. Mazono natelo kwe mbuta Nankangila. Bambuta za beto mbamba beri tiona. Bamana sumba tupangu batunga nzo. Mbamba beri tiona. Ka bubu ko budukiri million na milliard. Mbamba. Kasala chaise ya kwe teka, bamana sumba tupangu. Ta Papayi, lupangu lwa banandi, ta Nkunku Laurent, lupangu lwa banandi, ta Mbalula Vincent, ta Masengo, ba Tantari, babonsoni. Ka beri kwe futiri ko, ka beri kwe bembe ku tupangu twa kanda ko. Ba ta Malanda, tupangu beri kwe sumbi. Ti tuta sa ni mu biarila bimvwama, e ta nwanina bio. Sambila ku ke tuta sambila. Timinu ti ke, tipiala tingi tuta sa mu dibundu. Subdivision Sud. Tata Ntuma Mbalula mbo kakwiza, mais pagaille ka yiya ko, me ka nzola pagaille ko. Mais ordre nzololo. Me na mbuta Freddy mpangi na ya twe. Wateka luzanga kawo. Ni kwiza mu subdivision, mweni mutela, e bu tusa, e bu tusa, e bu tusa. E décision zina tubonga ko na muntu kala manini. Parce que me décision ni bongaka ni na wansaka. Donc mbunda no ta kwiza, mweni kwiza kuna. Mweni kwiza mbo lukumona. Subdivision zazonsoni ni ba meilleure subdivision. Parce que le mfumu ya département de développement ni meno. Premier conseil spécial ya mfumu ya dibundu ni meno. Donc subdivision yi ka yi bu twa ba ya nsaka ko. Tala beno ba 10 lwabele, faut lwaba ba 20. Sa meno ni munu kwizi kota. Wo tuzonza na mbuta Freddy. Ni tieno tutula mu. Ni tieno tutula mu na subdivision kwa. Mbuta Nganga Mayele nkuma muna yiba mbuta Tatwarishi. Donc, faut déjà twamonana ha kati ya na mbuta Masengo, twayirikeno règlement intérieur ya subdivision. Parce que autonome yena subdivision, faut ti yirika règlement intérieur. Subdivision, faut ti bâ na mbelo zandi. E bu tudiatila, e bu tubela, ni mio tutula mu kati, ngati subdivision yendi ku matu. Parce que nta mona, tari ta tinga ta kwenda ku matu ko, mbuta Masengo kwandi bakiri ndandu, parce que tisalu tia kabakiri ku la fonction publique. Beno ka luta baka ndandu, ko mpasi kwa luta kwe mone, ka lwena bisalu bia fiable. Beto Nzambi watuhana bisalu, mu mpimpa ti twatuta, ni twabaka bweso, watuhana na ngela, ni tukwe santiri dibundu. E beno nta banza, mwa mpasi, parce que luwilukulu luke, mpandu zingi. Mais 30 ans nasambila na nguri nganga, wizi kumbieka ntwarisi. 40e année wizi kumbieka ntumwa. E beno buna kwa kwiza zulu bakubieka. Ça fait 45 ans nasambila na nguri nganga. 30 ans. Natekele nata mu dibundu, batekolo mu bieka, tisari, me mwana dibundu. 30 ans. Bawiri mama mbikuri. 30 ans, neti nkento aku. Bambiekele tisari. Nge neti nkento mwana dibundu. Hein? Walo bamona. Bantu bata kwiza ni ba kata bieka. E bu ka tata, je serai très dur avec toi, je ferai de toi un grand homme spirituel. 30 ans plus tard, bambiekele ntwarisi. Me ka nabâ mpeve ko, kiti kati nabâ ve ko. Mbala mosi ntwarisi. 10 ans après, ndi yôka ntumwa. Nzololo ta beno bu. Tata Makumbu, tutela masa, nkunga kayirikiri wa mama Tsokota, Ngela tumuhana, tata Ntuma Mbalula en tant que mfumu ya département de développement, mu kamuhana ngela kakota ku studio. Mbuta Nsana têle wo nti dibundu di musukwari. Ka kwasiri bangunza chrétien ko. Kwena bangunza matswanisi ko, babonsoni bangunza kwa. Bungu dibundu di kuna kudatuka, mundele wayira yayasa. Yisi mundele kwa munata mu dibundu. Dibundu di dia bandombe diena. Bu luzunga na mabundu ma bangunza chrétien, mabundu mamansoni foto ziri kwe mona muna za mfumu Matsoua. Foto za Yesu rare ze muna mabundu muna. Bu luwa bisambu biawu, bisambu biabingi biluwa mfumu Matsoua. C'est rare mu wa Yesu. Ntiangu tatêle nguri nganga, katutwarisa, ngati dibundu diendi ku matu. Yo tuta zonza na tata mfumu nganga Lemba. Tata mfumu nganga Lemba, bu kabonga zu. Yandi spécialité nandi, côté historique ya dibundu ya katomono zaba. Yandi, bu kalutêla, bantu bayo bata kwe wuni ya wa monstre yo badukisi na disu dimosi yoyo. Ka nzebi ako bantu bayo balendi ya bongela be ya sambiri. Nzambi kana kasala muntu wena tidiri tia tibi ko. Muntu wena tidiri tia tibi, bu mubingula mbo bana bunkuta. Bata papa ye batoma baba, bata nkunku Laurent, bata Masengo, beto batoma twena. Ka twena na disu dimosi ko. Mo bwena bo lendi tambulila muntu wena disu dimosi kakota mu dibundu dia beto. Tina tinona mfumu nganga Lemba ni baba tomono zaba, ka bana be mu lusansu lwa tingunza. Parce que groupe mosi twayirika, ni beri yula tata na ba Kimpa Mvita nkumbu andi nani. Muntu mosi ba ku wenze agitateur zo, ni kata nkumbu andi ta mupata ye, ni na mubana. Na mutêle nge kwena na timuntu ko. Ni ka kwena muntu zebi nkumbu a tata andi ko. Peut-être ba mfumu nganga Lemba bata kwe sa recherche, ya kazebi mbo katutêla yo. Ti twazaba mama Mafuta, wabikula kwe ma Kimpa Mvita kwiza. Kanda di kabutukila, riche zeri. Wasisa timvwama tia kanda, mu kwe sala ku dibundu. Mu kata mu pata nge kwe bakiriri yo. Sika na kabisa yo ko, ku nga babatikiri mu musambila mu dibundu dia beto. Ta mu pata ye, ta mu pata ye, ta mu pata ye. Kani ndokolo zi yola, yiri lembolo zabila kani sansa. Ntiangu bantu ba mpila bu, mfumu za mpila bwa wubu, ze mu dibundu. Dibundu, nitu muntu yena, ntu wena nandi makutu, meso, malu, bianka makulu. Chaque binona, mwena bantu bena spécialité. Nguri nganga, dibundu dia kata kutika, administrativement, na mbelo. Ba mfumu Lemba, dibundu dia bata kutika. Tala bamuweni diplôme kwe Bamboshi, kwe bantu ba musimu, ba mu ntandu, balombo sambila mu dibundu di, c'est que valeur bamweni yo. Tala nguri nganga wamuweni yo, bo bata kwani bawu na bawu. Tala mfumu Masengo wamuweni yo, bo bata kwani bawu na bawu. Abo bamuweni yo, mu kabe mu église de réveil kasambila muntu wango, muna mumweni, bu kabele zonza kayana. C'était soki moto ayebi mosala, faut botosa ye akende liboso. Abongele diplôme, bayeni. C'est bien, mais tabeno muntu mosi. Tabeno muntu mosi. Lumbu tiakaka subdivision yi, tukwenda kuma. Tumona ni mi yirikiri sanction yi banene beno nti luta sambisa. Luta sambisa ko pendant 6 mois. Ni bu lubâ beno batatu lwena, lufweti ba nata bizi basambila. Parce que bobo déshonneur yena, ka luta sa déshonorer ta Masengo ko, mais wo vwiri dibundu di tumaka nguri nganga. Parce que mbuta Masengo tula bamutula wo katwarisa. Ne wuna mutula hana ni hana luta lombo zitisa. Tia ta sa sisa bala beno ba dibundu. Ni baba batanu, banateno. Bi basambila. Buna tata Makumbu, tuwana nkunga wa yirikula wa matsokota, amanima nga tatela masa mfumu nganga Lemba, katuwana bala dia nsangu, nga si twakangeno lokela. Tutela mane tata mfumu. Weno nkunga wa yirikiri tata Makumbu, mu bura mama Tsokota, kaka lusandu enregistré, téléphone bo ziya. Nkeleno d'abord. Makota kusu. Tela mungu tama. Dibundu dia balongo nke. Batata na bamama, ntineno nlemvo vraiment. Ntangu yele. Kanka yela ko. Kukwata tiri kuta. Mfumu nganga le mape zonza kazonza. Mukanga wakata ntangu yele. Ntangu bana ntungolo. Donc, ntangu duka kuyirika twena nawo, bungu dia couple. Et puis mpe, bambuta mpe abena, balendi yika mpe bala ba couple zozo mpe mu kuyirika mu toma wo. Donc, wele, mola mbanzila mu salu kiandi, Mama Tsokota wa zolo Nzambi, mu lambandila mu salu kiandi lulendo. Ewele, mu lambandila mu salu kiandi lulendo. Ewele, mu lambandila mu salu kiandi. Ah, mama Tsokota wa zolo Nzambi, mu lambandila mu salu kiandi. Mama Tsokota wa zolo Nzambi, mu lambandila mu salu kiandi lulendo. Telamane, telamane. Ah, me makoso bwana mama, mu tambandila mu salu kiandi, kuli nanga kila mama, mu tambandila mu salu kiandi. Boteka bana gumu muntu wazakila kwa kukada. Ati ntangu yiduka, basumba wo. Buna, tulomba, buzitu bwabonsoni, kula chorale. Nyawila Matsoua. Nyawila Matsoua. Lwangana nkunga wo wutelamanaka tata mfumu, nganga Lemba. Ngati, mpasi katuwana zo. Tutelamane mpasi tabwana mbuta muntu. Balongo, tukubamane. Ngeta. Bungu dia balongo nke. Nkembo. Tiya. Ngeta, nzena malanda malebeka mwe kumi mwane ndama teke kwa teke mbema. Mbote, mbote zeno batata na mama. Tutondele. Kwambila deno. Tutondele. Yenge, yenge keno. Tutondele. Ngeta, tuyangana tufiaukiri. Bamfumu zeto matondo ma mingi diaka. Tuyeni mbembo, matondo, bena tuna balombo na neto. Wa bu tieleka tomolo yangana tufiaukiri. Wa bu tokolo bangulwa. Luzololo na tata di mbila zazingi. Ezi moneka mure ti bakamba mu lumputu ti kanto farceur bantu yena. Ya sebu kupa tezekani, yi mfuka tabi ni futa muna, futa. Mayela tutombela yo. Lumbu ti tata, lungisi mia yandi, mfumu Bitsua lungisi mia yandi, tuzi bundanaka. Kiese ka kiese ko? Kiese! Buna budelakana. E ka wutekolo ti. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Ilemba. Ntutaka. Nyamutieleka. Tabeno butieleka batata na bamama. Ninga mfumu Matsoua wayiza saluka tinga kasari tituri atu. Mu lumputu wa zeta, watêle ti liberté, égalité, droits de l'homme. Babanguriki hana mingi. Liberté tutomo tala ya tabaka. Tisa kwa ti kena 100%. Égalité tutomo tala ko yena. Ni bu yisa ti kena 100%. Kâ droit de l'homme. Ni ya tiri. Benda bika kati dieto. Bana banongisa tia bitatu droit de l'homme. Ni bo batêle ti beto na beno bakwizi mwangasa musamu. Ni droit de l'homme tumwangasana. Kâ droit de l'homme ni ya. Takaleno ha magambu. Malongi mamingi mena neto, ma tulongese, yandi kwizi tumwisa mpasi. Bungu ni baba tsonekene. Wuta kwe tanga mu buku, wuta tala mu réseaux sociaux. Bio kwa batsoneka bantu, bio kwa tavutu kutu karisila. Ni bungungu bwa buta bwa bwingi. E ni kunakana mpe tuta kunakana. Kâ nzila zimbakana, kâ wa butieleka. Tomba tuta kwe tomba. Bungu bungungu suka bufweti suka. Nguria tomba ta tomba, ka tomba ka kwa tiyaka ko. Ka taluswa ko bamona ti meno ni meno, bazaba meno ni meno, base kani ka kuna ko tuna. Yo yeka mbeta, isi. Bunsungu kwa buta tomana. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Boko tukwenda kuma, ntwala. Busa busa, bwasuka. Magambu, mazibama. Pumpu ti, kasungama. Lunungu lwabâ mu beto. Mfumu Matsoua salu tia tinene. Ni zieta kata kwe ziete, ni sala kata kwe sala, ni vumbula kata kwe vumbu. Mulemvo eno, samu nteka, ngatu polisi batulende mambu, ka tulanda mambu, bungu tetu tileka kwa tuta. Ku Burkina Faso ntete, mfumu yo yita tuma kaka tuma. Nsangu za tula ku Kongo. Mfumu Matsoua wizi sola makesa mu Kongo, bakwe sala salu ku Burkina Faso. Mpeve ya zonza ku Kongo ntete mwana bakala kayoka wakena. Nsangu ta kulutulisa, batusila lemvo tala wa ngulomene. Mpeve yizonzele, ngonda tatu, kuna kuningana. Kata tuma ngonda sambanu, bizi kutubambula mo ntia sambalu tela. E mina batutêle ntete katula wa timfumu ko, wizi tâ ti mfumu Matsoua, kanda tamata mfumu Matsoua mutala masoko na tangu tambula tikala tukala. Tabakuleno lukayi lukangamana. Wa kwa tudukisa, wakata kutula bantu kabakule tiko. Kayi bale ba mwa baka na mana dukila ku bawu mbo ba. Bungu katukiri ka wele te ku ba Sénégal. Tika ndela te kuna Mputu, tala ku Kongo ngana mutso nukuka kangilana. Kansi kadukila, wazaba ti mweka ka samu kabu, ba, tabi nzina, tatula kuna kakangamana, diambu. Wo wena bunsungu, wena luzabu, wena ngangu, ni yandi bahana kadema. Bungu mutieno wufwila kangata, tizengi batumaka wo. Buzengi bwandi buna ni mwana mutieno wele mwangasa kuna kupatakani. Ka tala mayela mena nandi na ngangu, nguria sungama wu, sungama kata toma di, toma. Nana batêle ti busa busa bwa suka, magambu, mazibama. Ka tusiri ku tiyaka ko, ka tusiri ku nsayi mbongi ko. Ni bakula muna bakula. Babona bo tuntumuka bata tuntumuka mu ntoto nso wa nkaka. Ambo ka kukwe ti mvwama ta tine tine ta timpeve na ta ti nsuni. Nge twenina. Ni mio mita mwisa mpasi. Talasana kwa tatiri ko talasana ko bidiri. Yandi nani? Nti kasa. Yandi yokele meno. Mia batêle ha mia nsuni. Batata ntuma balongele. Lungi lungi. Taseno ngolo ta beno beto beni. Bisimbi bizangulaka lusansu. Bisimbi bizangulaka ka twatâka ti bazini. Ka lutêle ti yegane or yegane. Yegane diamant yegane. Yegane bibi yegane. Biko tulana, mvwama ni bo yimonekena. Bungu yandi wo kuna kamana kwiza na appareil zandi, ka lutitisa bio ko. Wuna kaka lu, wuna. wuba wuna, wena meso. Ka tala ti luzebi ti bankaka zeto batutêla ti beto timvwama tineto. Nge lusolo lunene mu kanda. Mu kwe dinga mbikuri yene ke kutêla ti bena lusolo lunene. Ali nuku yoka mayela mbangu yene ni za hana kwaku. Ali nge mpe bongele wo Satana, nge mpe wele hana. Ni yandi kaba niaka. Biona mu kati dia kanda ni kuzi bia lubonga, beno ni biona kwa betala ka lusakumunu ko ni muyasu. Lusakumunu lwa mana katuka ni muyasu sa ni dila loko dila. Ka tabakuleno, talwengeno, tasikameno. Nsangu, hana ka tazimbakana na tazinga twa kala. Bungu lusansu lwa beto, tazabeno, mundele 1482 kaka yiza. Bu kayi bwana 11e roi Nzinga Nkuwu. 11e Ntotela. 11e. 1, 2, 3, ti 11e kayizi bwana. Ni yina kizi sukula tongo. Ambo yina ntete, ambo ya mizole, ya mitatu, ntia salu kwa ba sarila. Tatu zebi. Katuka tuzebi. Kanze sala kwa ya Nzinga Nkuwu, katu zebi ni akabwila. Ko kaka, bika sala katu zebi abe. Mboko beto kaka tuke, na mfumu Matsoua bamukanga. Condamné kaba, condamné à mort. Mfumu Kimbangu mpe condamné à mort. Condamnation ya yandi ya bakatula. Lokela tia bango mo ba Belge yiza bakatula condamnation ya yandi. Ambo ya mfumu Matsoua na siri. Tele mu ti condamnation ya katula. Bon, beto na beno bo tuta sa. Nge tutelamane. Mfumu ya beto ya kangama ya tiri. Bungu mikangama ntoto. Condamné à mort kaba. Tia tata ti, ka tusila ku ti yeka ko ta bena luzabu, nga ta zaba ka ko tukwe konkotela, ka bo tunisila. Mvumbi tiloni. Ngayo. Yesu kuna kwa tuka, ku kukonga diaka. Diaka sa zaba. Ka ta beto tuyakiri kwa nsangu, na turisa Yesu kwaku. Salu ya bawu na tu, sambo beto tuta manga beto turisa beto kuna kwe. Bawu. Bawu. Bawu ka bazeba nsalu ya beto. Ka wutomo tala mwana ya baka, nsayi baka, mwana ya bakula nsayi baka yikuba, baka bungu lulendo lwa lwingi lwa mu kati dieto tukwe, nzundu basisala bala fesi kwe tetele kwa, kandi. Timvwama tia kimpeve na tia sunza tingi tia nitu batata na mama. Tala ka tula buma ko, nga ka tulandaka, mambu ko ntangu ntangu. Buna ti talubukeno. Ntete mundele kizi, tazaba basambilaka, tazaba bwabwansoni Royaume Kongo, structure ba organisé plus que même discours ya roi Léopold II. Ka lubalongesaka ni tima ko, sambila mpe kwa bazebi, organisé be. Ka ba wuneno, nga sila babaka. Ka buna ko. Bakambo. Babi ni ba mindele bizi bata wuta. Bo nga nge wa wuni ni ni kitalamani. Takaleno mu beto kibeni mu lemvo tata na mama. Ka tuko na be zingila kwa mpeve. Bungu bo kata bo mpeve zonza. Ndozi mpe tambule. O wa wiziri nga bu tasa ka bu tundumukini mpeve zonza ka kata zonza. Beto mpeve tulwengesa. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Lemvweno mene ka lubote ko, me bo nakotela ku Lemba. Yuna na kuyuna. Tata Mbile Mwangana tintwarisi. Bu kafwiri tata Kubemba Daniel Nyandu ku nsensi mu kugula mananga ngunza. Tele ka mita suki na ko. Vinza vinza kwa nta, mona ka nta lukuta ko. Mita bina to mudinga hana kika wa ha beni. Ni nayula. Ni bansongela nzila Lemba. Ntinga nzila Lemba ni nalanda yo. Naye bakula. Bantele bu. Kingunza ka kuluta kwe sambila. Nganga Lemba ya ntete ya duka, ni yandi waduka na kingunza. Donc, ku Lemba tabi waduka na tima. Bonso bu kotele ku formation. Tabi waduka na formule, i mona bantu babansoni. Nganga Lemba ya ntete ni yandi waduka na kingunza. Tia kingunza tikwendela. Nganga Lemba ya kwe duka na wumba ku Balwangu. Kwe mbali dio, ka babala mo, babaka lubizi, kota mu kati. Biabingi bena zaba, tufweti bia zaba, bia kakondo kwa zaba. Tio ti zaba muntu ntio katelaka, ti kasilaka timbangi. Tino mono zaba bwe zonzela tio. Ka, nkuma titeleke, tata ntumwa ga. Baka bazaba, tiaka muntu woke, abo ka bokele. Bakutula ti muntu sport kasa, nge muzebi sambila kwa sambila, mo tambula. Bo wasaka sport, muntu sambila, kasambila, ka muntu kasambila, mbo katambula. Ka muzebi ti sambila, kasambila, na ku sport kena. Tambula ka, tambula, bungu yandi katumolo zaba. Biakaka ka kuzebi ako, ntantanga kalonga tima tio. Ntantanga sabuni. Kansi na cours du soir zandi kiri kusanga kudia zaba. Mu mwini mulu kwese nsaka mpimpa yina kule sa cours du soir. Zebi kwani nge kuta bakula. Alors kususu munga ka bwana nge kala kwa ka, kala. Anga dinga wazaba, ngani meke tata mia butielo kati mia bungu. Bungu wa kuna yokela wasakala, batunguri. Ni tudingiri ha manima ma 1482, bazangana kwa baka ni tima kwa, ni tetia mona. Tetia mona, ni landa mpe tuta kwe landa. Na te bu tomo bakula buna bwabwansoni, ka tatumole timanisa. Batata na mama. Biabingi biatiri. Ni pusa ta kwe pusa. Kaka livre ako, ka réseaux sociaux ako. Ndunzi ta kwe twarisi. Bungu tamana be landile koko, yayana kwa tu, yayana. Bu kata ti nyeti kanieke wele. Se ti bu siri. Nsangu, ntete mundele kizi bu tabele. Bo bwiziri mundele. Bwe twizi ba. Bungu na mu bisikoti, na mu nkuba, na mu mfwilu, tatambula lusambulu lwa bawu bakaka. Mu bunkuta kwa. Bon, bawu manima meto na bwabu, ni bo tuka sa, ni ko tuka kwenda. Tazabeno mpe ko ta kwenda bungu développement bata ma zonzela. Beto nti tunata ku développement en tant que bangunza. Mais muntu anziri tiyuvu tio. Ambo beto bangunza ngana, ntia vision yina tu kuma ntwala mu le monde. Ya? Ambo boni bonzekete. Mupelo wayala, mission wayala, babonso bamana yala. Ambo beto ni nti tuka nata mu lusambulu ha kati dia bampelo, ha kati dia ba protestant, ha kati dia bo babansoni. Eta la batata na bamama. Eta. Ni mina tufweti zinga twazaba na twabakula, bu tukwe tula na bu tuzonza mpe ni wila batu wiri. Ni zitisa mpe bakutu zitisi. Ka bie neto kwa kati dieto. Ka tuka nala dingila kuma kwa kaka ko. Nsangu batata na bamama. Tala Lemba bata zonzela. Batâka ti me ku Lemba ka mitewo ko. Bitini bieko toko bâ na ngangu zina, ni zibula baku zibulila. Kâ bunsungu butombanaka. Bunsungu butombanaka. Bungu makela mulongo, bisimu mulongo, maniongo mulongo. Bu bâ mu bitini bio, kubanzila ni mpangi'aku mu bubi, kusibila ni mbi ku mpangi'aku. Bu tâ ti mbangi tama nkulu mansoko na vutu kala ma nima. Kunyonge nandi mpe ye muntu, nini, tieni ni yandi nyango. Kunyonga, nge beni na nge beni baka mvutu aku. Nzele kota ti kule ku nzobi, kaka nene nakota nzobi ko. Nzele dinga na sa découvrir. Kuzanaka ko nturiri. Ntariri ba nti ba ntiri ntele vive. Ntele ti tala bu mwini nzobi ya bubu ni bo kwa. Nzobi yayi, bote tala ka ta sweka tima tiakaka ko. Bungu bunsungu kata songa. Kata tima tiaka tiswemi ko. Tiari tia tingi. Bungu ti tata, kusandi mbi kwe hana, kusandi kala yiku kanina. Bo tala ti tumule singasa nguria, singasa mbi mo yivutu baka tire. Na vutu banzila mpana, bu na vutu muna vutu ntieto kwe hana, ni ka bi vutu sa exister. Kata mana bia bonga. Kâ beto misamu na misamu, ku tinima tia tibiuka tukwe bia bonge. Bungu ta ku hana tinima tia tibiuka kata ku zonzela. Nge zinge tio tala kuna tinima tina tia tibiuka. Ngana kuna tima tia tibote kwa. Bu bonga tia tibote lunda tio. Ni hana batêle ke ti muntu wa mubi ka wena ko, tasala tata Mampungu tana kota tibi. Kâ vanga tusala tibi. Ame muta yirika nsamu mbi. Tala ti nsufwanikisa tini hana. Bala nsatu yena mu kati dia nzo. Mpata ka nta zungana bala kafwa nsatu mpi, busi bu yiri. Wuna kwe wuna muntu. Wu laba kwe laba. Ka nsu siri laba, ka 5000 siri laba, ko na siri sumba. Ya dia, bala tata yo badiri. Bala ka bayangalala ko. Nsayi bakira tata tuvukisi tudiri. Amba wusiri laba ka 5000 yo, baka tamu. Kumweni wa mubi. Bala batondele mu nzo ka wusiri laba funda kumweni wa mubi. Ba wukati kato na wena mpemba. Nsangu tata muntu kabaka wa mubi ko, bungu tata munange tata bi waka tata tona mu yandi. Bo badelaka ni bifunda mavanga, wa bubote kata bwa mona. Tata no tata ma, ni beno no kazaba ka toma tufweti telamana, ngati bwe buka bubote na bubote. Buna katukele buka kubinga bingi. Mboko, mvutu nzi baka mu tiyuvu tieno kwa titi. Ti tulombo lendela bangunza mu ba muntu mosi. Ngunza 10, mitieno 10. Dibundu dia beto diena na mitieno na bina. Dibundu dineke diena na mitieno na bina. Dibundu diena na mitieno na bina. Ka mitieno na bina ka bena ntinsa. Tio tilombo dia beto mu dibundu dia beto, bawu tia ba dia. Mio milombo yirika ba mu dibundu dia bawu, beto miatu yirika. Bawu tukwizi vukana nona kwa tunonana. Bungu tudinga mabela buna tusilaka beto. Bu badinga mabela basilaka bawu. Yayana kwa tu, yayana. Ku mpimpa ni. Nsangu bawu balenda mu vukana, ntete watwarisa, kota ku séminaire. Apprendre ou à laisser. Malongi mamosi wa kwe bongo ni maduka na. Ni kutêle, tata ntuma kaka ti, bu talongokela, ka me bu nzikiri. Bangu. Bu tutêle mpe tala wuningi ni kutu. Mo tu nwanisa. Katu. Ka tala wuyame, nguria nwanisa tu, nwanisa. Wuyu yikila tima tilo mure delakana kati, beto, beto kana mu lusansu, moko. Lusansu twa Kongo, na tatu ngunza tuna twa twingi. Ka mu ba muntu mosi, tatu kweno ta mfundu. Ni hana kwa beto tukwe tala mani, ka kuna miole na mi tatu ko. Bungu mbuna tusa yo mbo tunonana. Ka ntete sa mbundani, tatu ko kanga di mosi. Buna ka tukwe bundana. Me nsiri longa ba meno, wusiri longa ba yandi. Ka kuna muntu vutu kwe tala mpanani mu bubi ko. Ambo boni bo batasa. Ambo mpe nsa nsambululu. Ambo boni bo. Bungu beto bansoni mabanza mamosi. Mbongi nsangu za basalu kwe beto. Bungu miamiansoni wo mbongi mita yokela. Ka kuna muntu vutu kwe taba kaka ko. Malongi mamosi, lusansu lumosi. Ni hana tusileno ngolo twakaleno tingunza tia nguria tibote twena kaka muntu mumosi. Ka diela dia nsalila, ni dio kwa disiri ngolo ha kati dieto. Bu tumana me vukasa ni wutele tata, ntumwa ka wuka. Vukana ka tuvu, bavukana kwa mpe tuna ka tuna bagamba ni. Ka mpila kwa yeko tufweti bakula. Tubakula kwa mpila yina. Twele kwani yaki, yaki, e ngolo za beto zitomolo moneka, e ntoto nti wa nkaka wukutu tambula. Kani luyalu kwa lwa beto lutomolo kutu tambula, bungu nguria kele lukwe kutu keleke. Kela batukelaka, tweta songela buna butu zabiri na batunina. Donc, ni beto tusina salu batata na mama. Bu tuba kwa ntangu tumokasana miamiansoni. Tele bo tulembolo ko tayele. Wenga sukulu. Echa. Zibula balongoke. Nkembo. Tukubamane. Ngeta. Telamane mpasi mu manisa mekela. Nzambi ani sakumuna kanda diani. Nzambi ani sakumuna kanda diani. Oh, Nzambi ani sakumuna kanda diani. Nzambi ani sakumuna kanda diani. Oh, Nzambi ani, Nzambi ani. Nzambi ani sakumuna kanda diani. Oh, Nzambi ani, oh, Nzambi ani. Nzambi ani sakumuna kanda diani. Nkembo kwa Nzambi a Mpungu Tulendo. Nkembo kwa mfumu Matsoua Kevokese. Nkembo kwa bakulu beto babo banunga be kuna mpemba. Vana kwa bala baku, o Nzambi a Mpungu Tulendo, ma tukondolo zaya mu lomba. E yukusu matu meto mu wa nsangu zaku. Kengesa diaka mpeve eto, mu luta zaya bulongo bwaku kondo kwa kakulusu. Wutuvana vema dia vangila bonso bwe luzolo lwaku. Wutuvana butinzi mu landa e butinzi nzila aku. E twakondo kota mu nzila za tombe, mwena bantu batombanga twarisa zengo tieto mu mambi. Bika bwakala mu luzolo lwaku, tavutuka mu bifulu bieto, mu yenge, zola, e kiese. E nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. Ekolo mu. Kiese, zola, e kiese. Bayimbisi twele mu kunga mpasi tadukisa mbuta za bantu. Mbuta balongoke. Nkembo. Mbuta mbalula mwinda kuwo. Mwinda kuwo, beto tukekolo. Mwinda kuwo, mwinda kuwo, mwinda kuwo, beto tukekolo. Mbuta.